tauhid. Bab tauhid. At-tatawwul al-hadrah ilahiyah. Neng è zamanna kita, dhâbuna pananya. Bânnya' sakalè orèng sè dhân-sabâdhân dâ' ka ajunan Allah, ka Islam, ka para nabbhi. Padahal orèng nèka èkennal orèng Islam. Oh, neng Indonesia bânnya'. Was-su'alu, madza af'alu hina ara amami dzalikal kufral mubin? Napa sè èkalako bi' dhân kaulâ orèng sè akadhi ka'dinto? Sè ta' ghenna, sè lopot kalakowan dhân-sabâdhân ka Pangèran nèka kakafèran. Ca'-ngoca'è, anu, bâlâs ka Islam kan. Napa dhâbuna beliau? "In istata'ta an tansahal mutawarritina fi tilkal asbab wal muharramat allati tatahaddatsu anha bilutfin wa duna ghilzah faf'al." Mon sampèyan bisa aberri' nasèhat kalabân kalem ta' kerras. Kalabân kalem ta' kerras dâ' orèng sè alako kasala'an nga' sè èsebbhut sampèyan nèka kalako. Fa innama huwal wajibu fil asl, karna kawâjibhânna sampèyan èngghi makènga' nèka. Secara dasar asalla nèka kawâjibhânna sampèyan makènga'. Fa in lam tastati', mon sampèyan ta' mampu, fastankirhu fi nafsik, maka sampèyan ngoca'aghi dâlem abâ'na sampèyan, ingkaraghi dâlem abâ'na sampèyan. Ngoca' sampèyan, wa qul, "Allahumma inna hadza munkarun la uqirruhu wa la arda bih." Ya Allah, ka'dinto parkara mungkar, abdhina ta' ngakona bân abdhina ta' ridho dâ' ka kamongkaran ka'dinto. Wa'mal juhda istita'atika alal ibti'ad anil majalati allati tusyahidu aw tasma'u fiha hadhil munkarat. Usahakan dengan samampu-mampuna sampèyan, jauhi daerah-daerah, kennengngan-kennengngan sè sampèyan ngatèla' bân ngèdhing tentang kamongkaran-kamongkaran akadhi ghi' bhuru. Nèka pertanyaan. Ghi intina, rèng mukmin nèka manabi ngatèla' kamongkaran, aberri' nasèhat kalabân nèka kawâjibhân partama. Mon ta' mampu, ingkar bil qalbi. Nokol ka'dinto imma bapa' otabâ wali. Af'alullah la tu'allalu bi'ilal. Mal illatul ghaiyah min khalqi hadzal kauni wa khalqil insan? Apa alasan akhir dari puncak alasan dari penciptaan alam bân penciptaan manossa? Napa alasan? Limadza khalaqanallah? Anapa Allah mè' adhâddhiyâghi kita? Wa madza yuridu minna? Napa sè èkasokan Allah dari kita? Al-Qur'anul Karim yaqul, Qur'an adhâbu, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nèka sè èpènta. Ko' ta' dhâddhiyâghi jin manossa kecuali malè nyembhâ dâ' sèngko'. Lakin limadza khalaqna lil ibadah? Kan pertanyaanna, anapa mè' kita èdhâddhiyâghi kaangghuy ibadah? Halillahu ta'ala bihajatin ila ibadatin? Napa Allah bhuto dâ' ka ibadahna kita? Fa idza kana la, falima khalaqana? Mon ta' bhuto, anapa mè' ghi' adhâddhiyâghi? Limadza awjadana fi hadzal kaun duna an yas'alana fi annahu sayujiduna fi hadzal alam? Anapa Allah mè' pas adhâddhiyâghi kaulâ sadhâjâ manossa neng è ka'dinto alam, bahkan tanpa amit ka kita, ta' amit, engko' aghâbâyâ bâ'ân dâremma ghellem, bhunten. Wa ma'a kulli dzalika yabqa su'al wa huwa ma dama annahu la bihaja li ibadatina, falima awjadana kay na'budahu? Mon intina pertanyaanna ca'èpon, mon la kala ta' bhuto dâ' ka kita, anapa mè' ghi' èdhâddhiyâghi kita? Fa idza kana mustaghniyan anna wa an ibadatina, falimadza yu'adzibuna illam nusalli aw lam nasum? Alaman annahu subhanahu wa ta'ala ghaniyun anna. Mon lakar Allah ka'dinto ta' bhuto dâ' ka kita, bân ta' bhuto ka ibadana kita, anapa mon kaulâ bân sampèyan bân manossa nèka ta' asolat, ta' ibadah, mè' pas ghi' èadhâb sareng ajunan Allah? Bukankah Allah la kala ta' bhuto? Pertanyaanna orèng-orèng mosemmo ka'dinto, mosemmo para' ka mang-mang. Napa jawabanna? "Af'alullahi la tu'allalu la bil illatil madiyah walal ghaiyah." Allah ketika kasokan alako sèttong bhârâng nèka ta' ètanya'aghi alasanna, la yu'allal. Baik alasan secara materi otabâ alasan akhir anapa mè' adhâddhiyâghi. "Wa yabdu annaka la ta'lamu ma'na ayyin minha." Cora'na sampèyan kèng ta' onèng, arapa orèng jiyâ mon ako-lako mè' bhuto alasan. Arapa orèng mè' alako, arapa kakè mè' alako terro pèssè. Arapa bâ'na mè' alako bengkel terro mabecce'a mè' thoka-thokan terro mabeccè'a. Bâ'en sampèyan acora' ta' tao arapa alasanna orèng jiyâ mè' bhuto alasan mon ako-lako. Li'anna irtibata af'alil ibad bil ilal natijatun li ajzihim. Kabulâ nèka bhuto alasan è dâlem setiap kalakowan, polana kabulâ nèka orèng sè lemah. Orèng sè lemah. Idh nadharan ila annahum la yastati'una tahqiqa ahdafi mubasyaratan, yasta'inu li bulughiha bil ilal wal asbab. Karena mereka para kabulâ lo' bisa ngalakonè parkara bân pangaterro tojjhuwânna ka'dinto secara langsung. Bhuto dâ' ka illat, bhuto dâ' ka sebab, bhuto dâ' ka contona, ka hafril bi'ri li ikhrajil ma'. Arapa orèng mè' ngoro'? Polana bhuto sombher. Mon orèng bisa langsung madâteng aèng langsung, bes, ta' osa sombher, ta' osa napa, langsung bisa madâteng aèng, la ta' bhuto alasan. Dhâddhi manossa ka'dinto bhuto ka alasan polana lemah. Dhâbuna beliau, "Wa zar'il ardi li nailith thimar." Amen-amen dâ' ka bhumè ma'lè kaangghuy molong wa'-buwa'an bân samacemma. Karna lo' bisa madâteng wa'-buwa'an dhibi'. Ila akhirih. Wa hadza yastahilu 'ala Allah. Nèka mustahil mon ka Allah. Fa innahu la yahtaju ila an yaj'ala min af'alihi ilalan wa wasa'ita li ghairiha. Karna Allah ta' bhuto sama sakalè è dâlem setiap sè èkalako nèka bhuto alasan, bhuto illat, bhuto perantara, ta' bhuto. Idh huwal khaliqu laha kullaha, karna Allah bahkan sè adhâddhiyâghi dâ' perantara nèka. Wa idza kana al-amru kadzalik fa udzakkiruka bima qala Allah. Mon la dâ' nèka, kaulâ makènga'a ka sampèyan dâ' ka dhâbuna Allah Azza wa Jal, an dzatihi, tentang dzat Allah dhibi', kaulâ madhâpa' dhâbuna Allah tentang dzat Allah, napa dhâbuna Allah? "La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun." Allah ta' bisa ètanya'aghi, "Anapa mè' alako dâ' nèka?" Tadâ'. "La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun." Intina, arapa mè' bhuto alasan manossa? Polana ajez, polana apes. Allah nèka lo' apes. Dhâddhi Allah nèka ta' bhuto alasan è dâlem. Makè koca', "Af'alullahi la tu'allalu bil ilal." La tu'allalu bil ilal.